Oke, halo semuanya. Kali ini saya sudah tebarin kartu saya ya. Sengaja saya acak dan saya belum pilih kartunya. Oke. Untuk kali ini kita mau bahas sio anjing ya. Semoga ini bisa cocok buat kamu ya sio anjing. Kalau seandainya cocok berarti ini energi kamu yang ketarik. Kalau enggak berarti bukan. Oke. Karena sudah dipastikan tidak akan semuanya cocok. Ini general energi orang banyak. Ya, kalau memang mau benar-benar energi kamu yang ketarik, aura kamu yang saya lihat, silahkan personal reading dengan saya, kontak WA saya. Nanti saya akan atur jadwal kamu setelah kamu mengirim bukti transfer ke rekening saya. Ada keponakan saya yang akan balas pesan kamu ya. Oke, saya jarang pegang handphone kecuali kalau saya lagi reading orang gitu ya. Itu saja, atau dia sudah daftar baru saya komunikasi gitu ya. Kita mulai sama-sama. Kita ambil beberapa kartu. Saya tekankan di sini ya. Konsultasi sama saya berbayar, jadi mohon maaf kalau saya tidak merespon. Ada pesan, ada email, ada telepon gitu ya. Cukup tahun-tahun dulu saya memberi pre-reading ya untuk yang mengaku susah gitu ya. Tidak mendidik istilahnya, jadi kebiasaan buruk. Oke, saya juga harus menghargai energi saya. Ya, kita ambil beberapa kartu untuk kamu. Ini ya yang menarik perhatian saya. Oke. Kartu keberuntungan itu ya. Bagus sih. Kartu bunga keberuntungan. Awal yang bagus kartunya ya untuk kamu si anjing. Nah, kartu bintang. Yes ya. Saya senang kalau lihat kartu bagus itu, energi saya senang banget gitu. Oke. Kita ambil lagi. Yang keselip ini. Oh. Ini kartu negatif. Kita bahas satu-satu ya untuk kamu sio anjingnya. Di sini ya. Secara energi ya, saya melihat sebenarnya kamu itu orang yang punya keberuntungan yang bagus gitu ya. Oke? Karena di sini kartu bunga nomor 2 ini menandakan bahwa banyak sekali kesempatan yang alam semesta kasih ke kamu. Ya. Istilahnya walaupun kamu menemui masalah yang kayaknya kayak jalan buntu, tapi tiba-tiba ada dewa penolong untuk kamu. Entah alam semesta menurunkan atau mempertemukan kamu dengan manusia yang bisa memberi kemudahan terhadap kamu gitu ya. Selalu ada kesempatan. Selalu ada keberuntungan. Soal rezeki ada aja walaupun kecil gitu ya. Saya lihat ada aja rezeki untuk kamu. Ya. Di sini kartu bintang. Hidup kamu selalu diterangi. Oke? Mungkin ada satu hal yang mungkin kadang-kadang kamu tidak sadar gitu ya. Pelajaran dari alam semesta, ujian yang kamu lalui itu memang harus terjadi, gak bisa dihindari gitu. Tekan ego kamu, tekan keras kepala kamu. Oke? Segala sesuatu memang harus ditekuni. Dan saya lihat kamu orang yang suka kerja gitu ya. Kamu bukan orang yang malas gitu ya. Ini ke sebagian sio anjing aja ya. Ada juga sih sio anjing yang malas gitu. Ada, mut-mutan ada. Tapi ini untuk energi sio anjing yang punya semangat gitu ya. Saya lihat di sini. Oke? Ada harapan. Ada harapan, ada keinginan, ada cita-cita yang tinggi yang ingin kamu raih. Bintang ini kan letaknya tinggi di langit gitu ya. Yang susah untuk digapai gitu. Tapi bukan berarti kamu tidak akan bisa mendapatkan itu. Saya lihat kamu orang yang punya kemauan yang keras gitu. Pinter-pinter lihat peluang, jangan sampai bintang di langit kan banyak macam gitu ya. Ada yang kecil, ada yang besar gitu. Jangan sampai bintang itu hanya jatuh jadi bintang jatuh yang sia-sia. Oke? Ambil kesempatan apapun, sekecil apapun.
karena baik untuk kamu. Ya, andai pun masih belum sesuai harapan kamu, apa yang kamu kerjakan, apa yang kamu lakukan, nggak usah kecewa. Karena kadang-kadang orang kalau mau sukses itu berkali-kali dia gagal. Karena di sini ada kartu kejutan, ada hal yang menyakitkan, ada hal yang tidak membuat kamu happy, ada kegagalan yang saya lihat. Ya, jadi pas gagal jangan mikir oh nasib saya jelek, jangan begitu ya si Anji. Tidak, saya lihat nasib kamu baik kok, bagus. Proses ya, ketika kita mengalami kegagalan itu proses, bukan akhir dari segalanya. Ya, intinya kalau kamu bekerja, kamu di lingkungan kamu kayaknya ada orang yang mancing emosi, nggak usah terpancing. Ya, mungkin kalau belum goal gitu, belum deal gitu dengan customer yang kamu lobby, itu hanya butuh waktu saja. Karena keberuntungan ada di pihak kamu, saya lihat. Bisa jadi customernya mungkin keuangannya lagi lebih ada yang lebih butuh untuk menyelesaikan apa gitu ya. Bukan berarti dia tidak tertarik dengan presentasi kamu, tidak gitu. Dia tertarik gitu, tapi mungkin belum saatnya aja dia ngedilin gitu. Ya. Kalau bisnis hati-hati. Oke? Hati-hati jangan sampai ada orang yang mengambil kesempatan dalam kesempitan gitu ya. Jadi kamu harus waspada gitu ya. Jangan sampai kamu dikecewakan orang gitu ya. Hati-hati dengan keuangan. Saya lihat keuangan kamu juga lagi nggak bagus juga. Ya, walaupun ada rezeki tapi nggak besar. Itu yang saya lihat ya. Jadi harus sabar, harus ibaratnya selalu positif gitu ya. Oke? Inilah yang akan terjadi di bulan Februari. Cepat atau lambat, ini energinya tidak harus Februari ya, bisa terjadi lewat Februari juga ya, gitu. Kalau untuk urusan asmara, untuk urusan hubungan sama orang, saya lihat di sini mungkin kamu menjalin hubungan ya baru-baru ini ya, dan ada niat untuk lebih serius gitu ya. Tapi saya lihat akan ada pelajaran hidup yang kamu dapatkan gitu, karena hubungan ini bisa jadi hanya sesaat gitu ya, akan ada putus gitu yang saya lihat ini, akan ada hal yang menyakitkan gitu, kamu harus sabar. Intinya begini, bisa jadi orang yang datang ke kehidupan kamu ini memang untuk memberi pelajaran hidup aja ya, jadi belum ada kejenjang yang lebih serius gitu, pernikahan. Saya lihat nggak ada itu pernikahan ya yang aku lihat di sini ya. Keinginan ada gitu, tapi ada kegagalan di sini. Walaupun ada rencana gitu ya untuk tunangan atau untuk hal keserius gitu ya, ada yang menghalangi istilahnya ya. Bisa jadi orang tua nggak setuju, bisa jadi juga ternyata dia tidak setia sama kamu, bisa juga gitu ya, hanya hubungan sesaat ya. Karena kartu nomor 2 ini walaupun berhubungan juga pendek gitu istilahnya ya. Dan saya lihat bisa jadi kamu hanya mendapat pelajaran hidup dari alam semesta. Oke? Untuk yang single parent gitu ya, saya lihat ujian dalam hidup kamu ya masih akan kamu terima. Jadi jangan main hati dulu. Bergaul nggak apa-apa, sebanyak mungkin bergaul nggak apa-apa, untuk lebih tahu gitu yang mana yang terbaik untuk saya gitu. Tapi kalau nasihat di sini, perbaiki diri kamu dulu. Ketika kamu sudah memperbaiki diri kamu sudah positif, maka yang datang juga orang-orang yang baik gitu, orang-orang yang positif. Ya. Kalau energi masih negatif, yang datang juga akan nyakitin kamu. Orang-orang yang memberi pelajaran hidup aja. Oke, jadi karma itu harus diputuskan, ya. Kalau tidak diputuskan ya kamu akan di situ-situ aja, nggak akan ada perubahan hidup yang kamu harapkan. Oke, muter-muter kayak gasing gitu istilahnya. Banyak sekali manusia yang mengalami hal ini, bahkan hampir semua manusia mengalami ini sebelum dia menemukan benar-benar jodoh sejati dia gitu. Namanya hidup itu ya kita terus-terusan belajar selagi ada umur. Oke?
Intinya soal rezeki ya ada, tapi kecil. Ya soal hubungan mungkin ya kamu harus diuji itu, ya harus punya kesabaran yang ekstra. Ada orang yang mengecewakan, bisa jadi juga terbalik, kamu yang mengecewakan orang juga bisa, karena energi ini kan terbolak-balik kadang-kadang ya. Itu saja, nggak perlu panjang lebar. Yang perlu saya sampaikan hanya segitu aja. Kalau memang ini ada yang cocok ya berarti ini hoki kamu ya, energi kamu yang ketarik gitu. Tapi kalau nggak cocok berarti kamu belum beruntung. Mungkin di reading selanjutnya energi kamu yang ketarik ya. Terima kasih banyak ya, salam damai dari saya. Namaste, Namo Buddhaya, bye, thank you.